Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel Bewok Motovlog. Oke bentar, gue nyalain kamera depan dulu ya. Guys, kali ini pengawalan unit ambulan kita ke Rumah Sakit RSPG Cisarua, Puncak. Seperti biasa ini unit yang head-on, ambulan head-on. Kali ini kita dibantu sama patwal satu orang. Guys, ini nyobain sirine baru. Jadi gue baru upgrade sirine semalam. Ini gue coba pakai sirine baru. Mudah-mudahan sih awet ya. Suaranya juga lumayan sih. Jadi bisa bervariasi lah di video gue. Oke teman-teman, saksikan video gue sampai selesai ya. Buat yang belum subscribe, gue persilakan lagi untuk subscribe channel gue. Jangan lupa Bewok Motovlog. Dan follow juga Instagram gua, ada di Bewok Motovlog di Instagram guys. Oke, saksikan sampai selesai ya. Terima kasih.
tanda dari jauh biar jangan nyebrang, mulai nyebrang. Terima kasih, Pak.
jalannya cukup lenggang guys. Ini karena memang gerimis juga sih. Jadi mungkin banyak orang yang malas keluar kali ya. Terima kasih, Pak.
Oke guys, malam ini kita bermalam di puncak guys. Kita bawa Taruda ke puncak, serasa jadi petugas jalan raya nih. Biasanya kan kalau petugas jalan raya patroli di puncak gitu setiap weekend. Jadi serasa petugas jalan raya. Gak apa-apa lah. Kita bantu ambulans sekaligus bantu jalan. Bawahnya curang. Jangan dekat-dekat, kenapa lo berisik? Bawahnya curang.
Alhamdulillah guys, kita udah sampai di lokasi rumah sakit RSPG. Oke, terima kasih buat teman-teman yang udah menyaksikan video gua sampai selesai. Gue ucapkan terima kasih. Yang belum subscribe, tuh kelihatan nggak? Oke, yang belum subscribe gue minta buat subscribe lagi channelnya gue. Yang belum follow Instagram gue juga ada Instagram Bewak Motovlog. Dan yang udah subscribe, udah follow, gue ucapkan terima kasih banyak. Oke, gue akhiri ya. Sampai berjumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toanya Salam. curang, toanya curang. Toanya curang.